Ewe sisi, kaloku uqadithi lunqweme okanye lulusu. Uyabona nami ndinatsheba nje welifaya emnandi laa nto, iziriri nje senyama emnandi yangaphakathi. Hayi kaloku sisi, nento endidiya into uba umntu engenozingca nje ngesiXhosa, sikave simnandi isiXhosa sisi. Hayi ulwimi lenkobe olwesigwampa, ulwimi avele umnandi. Abantu bahamba nje inyanga ngephaya endlaleni, umntu aze apha edolophini uyobuya sengakukhumsheli, engakukhumsheli phofu uve ke wena owafunda esasilungu sakudala uba hayi khona into ithethwa lo, uyazibhodlela nje lo. Umuntu ke andidike ngento zase-TV ngwabanye babo umuntu akanozi nje azingcinga ulwimi lakhe, uyozama esesilungu akwazi nosithetha. Umuntu xa kuba uthi ebengathi nje isiXhosa nje olwimi olumnandi, hayi ke seyoprimprimza le English yabo ke akwazi nokuyithetha. Umuntu mayakazi ngcinga ulwimi lakhe lentombazana, ndizenceni ngolwimi lweni mantombazana abe ngidika. And in his mind working so that we can get